restamu amici. Salutamu, zu Mommu. E mi omaggio, donna Rita. Chi facci tristi chi havi? Comu jì a jurnata? Ah, comu jì a jurnata? Na jurnata di zappari pi quattru patati. Nun ci pinsassi, zu Mommu, n'amu superatu tempi tristi. Finché c'è ciatu, c'è vita. A vita di travagghiari pi quattru muddichi di pani, ogni tantu na patata. Boni semu misi, donna Rita, semu misi boni e prospettivi 'un ci nn'è, botta di sali. Ah, insumma, va. E mi vaiu, 'un vogghiu fari tardi. Donna Rita, vi salutu. Salutamu. A puvirtà 'un è vergogna, ma mancu briu, donna Rita. Ragiuni havi za Sara. Talia cu c'è, a za Sasà. Buongiorno, za Sasà. Buongiorno, donna Rita. Ccà semu, a stricari e a mettiri a suli. Matri, matri, l'avìa allintata stu jornu. Chi successi? Ahi, ahi, li pusa 'un m'accumpagnanu cchiù, vecchia sugnu fatta. Vecchia, ancora n'havi accattari sapuni? A briscula è coppa. Eh sì, cu sti tempi di crisi mancu i brisculi si tiranu. Matri, matri, chi scarti tinti. E poi vi lamentati ca 'un mi passanu i brisculi e u guvernu nni futti. Brazzamuni! Emu a Roma e facemu burdellu! 'Un po' essiri cchiù sta crisi, botta di sali! Buongiorno. Buongiorno. E prega vossia, zu Angelu. Zu Paulu, u sceccu v'abbannunau! Ma chi diciti, don Angelu? U sceccu è malu cridutu e malu vistu, ma ci sirvìu puru a Gesù Cristu! Lu carritteri è lu me misteri, mi piaci la Sicilia girari, sta terra di l'aranci e di li ciuri, sta terra ca ogni cosa fa 'ncantari. Lu me carrettu è tuttu appitturatu e sunnu veru assai li so culuri, lu me cavaddu è 'ncianciavittatu, st'amici sunnu chini di splenduri. O cavadduzzu beddu e malandrinu, si tu curri prestu ci arrivamu. O cavadduzzu miu, m'ha dari aiutu, ca già nun vidu l'ura d'arrivari, picchì ni sugnu troppu nnamuratu, nta la me zita prestu m'ha purtari. Salutamu, zu Cicciu, chi purtamu nu pocu? Beddi pira haiu! Annata di pira, annata di suspira. A vossia nenti ci manca. Na buttigghiedda di vinu a scippa sempri, omu felici! Fammi ristari nto menzu di to brazza, fammi tuccari na picca sutta vesta. Boni semu! Li masculi assittati e li fimmini peri peri, ca beddi tempi di crisi avemu! Fammi lassari, restamu amici, nun mi lassari, restamu amici. E cosa è chiù d'acqua, za Lucì? Grazie, grazie, Lena mia. Me maritu murìu e arristai vecchia e sula. Ogni prumissa è un debitu. E quannu la furtuna vota, puru l'amicu s'alluntana. Me maritu era un omu rispittusu. Na vota a sega c'eranu omini di parola, ora megghiu batti a coppa. Viri, Tanu meu, na vota si travagghiava picca, e si vivìa degnamente. Oggi 'un si travagghia propriu. Ah, sti giovani sunnu persi. Campanu, campanu supra i spaddi di nuautri vecchi. 'Un sturianu. 'Un si 'mpegnanu a nenti di bonu, a nenti. Ma poi mancu a zappari vonnu iri. Sì, poi pi chiddu chi duna a terra. Eh, zu Totò, a verità è ca mancannu u travagghiu, manca a dignità di na persona. E perciò cu havi troppu e cu 'un havi nenti. Onorevole! Ossia tinta sa passa, a quantu viu! Sabbenedica, zu Tanu, sabbenedica, zu Totò. Sabbenedica a vossia, onorevole. Zu Tanu, chi havi ova frischi e vinu bonu fattu 'n casa? Onorevole! Cu tutti i picciuli ca aviti nta sacchetta, circati di scippari a chiddi già scippati di lu guvernu. Tempi di crisi avemu! Mancu cchiù i jaddini fannu ova, onorevole! Puru a iddi ci abbrucia u culu! Onorevole, iu 'un ci haiu addumannatu mai nenti, ma sta vota na cortesia mi l'havi a fari. Ci haiu quattru figghi disoccupati. Chi facciu, u trovu un sirvizzeddu a lu... Sintissi, zu Tanu, vossia intantu si fa scriviri a lu partitu e poi viremu. Però vossia puru si ci havi a scriviri. O partitu? E chi? Ma picchì esistono ancora partiti, onorevole? Talè, lassamu stari, lassamu u munnu pi com'è. Oggi c'è crisi, puru di parola. Salutamu! Salutamu, onorevole.